ရတနာသုတ်တံ ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, piṃsa mahāpariccāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, phuṭṭhattha cariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññaṃ cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yadidaṃ khīlo pattiveṭṭhito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto Sesāpi dānāni appaṭighātaṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa huttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmigimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaññi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nippoko ca appagabbho, kulesvananugiddho na ca khuddamācare kiñci. Yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasutt ပရိတ်တရားတော်။ Sabbādevīsājātīnaṃ, dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ, tisaṃsāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha, sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, sakyaputtrehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā, sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasutt ပရိတ်တရားတော်။ Puretaṃ bodhisambhāreṃ, nibbhattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ, mahāsattavanesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi, neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vattasutt ပရိတ်တရားတော်။ Puretaṃ bodhisambhāreṃ nibbhattaṃ vattājātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ viviccayī. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjhanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejākariyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejābalamavassāya tejākiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahatacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi etā me tejapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, Mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. သေထွံမာကံ ပရိတ်တရားတော်နာယူမှတ်သားကြကုန်သော အားလုံးသော ဓမ္မမိတ်ဆွေ တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်း သူတော်ကောင်းမအပေါင်းတို့သည် သဗ္ဗာတိယော ဘေးအပေါင်း ရန်အပေါင်း အန္တရာယ်အပေါင်း ဟူသမျှတို့သည် vivisecantu ဝေးစွာ ရှောင်ရှားသွားကြပါစေကုန်သတည်း။ သေထွံမာကံ ပရိတ်တရားတော်နာယူမှတ်သားကြကုန်သော အားလုံးသော ဓမ္မမိတ်ဆွေ တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်း သူတော်ကောင်းမအပေါင်းတို့၏ ဆန္တာနေ စိတ်အစဉ် ကိုယ်အစဉ်၌ သိုးကိုယ်စာ စိုးရိမ်ပူဆွေး ငိုကြွေးရသော စိတ်ဆင်းရဲဒုက္ခသည်၎င်း၊ ရိုးကိုယ်စာ ကြင်နာခံခက် နှိပ်စက်၍ နေကြကုန်သော ရောဂါဝေဒနာ ဟူသမျှတို့သည်၎င်း၊ iminā parittānubhāvena ယခုရွတ်ဖတ် သရေစေခဲ့သော ပရိတ်တရားတော်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ sabbabuddhānubhāvena ကင်းကာဝါလူ သေသူမကာ ပွင့်မြထင်ထင် ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ sabbadhammānubhāvena မလေးတန် ဖိုလေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယတ် ဟုဆိုအပ်သော ဆေးတန်သော တရားတော်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ sabbasaṅghānubhāvena မဂ္ဂရံပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက် ဖလတံပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက် လက်ရှိမျက်မှောက် သမုဒိနွေဝင်း သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သေထွံမာကံ ပရိတ်တရားတော်နာယူမှတ်သားကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေ တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် sabbaantarāyo ဘေးအပေါင်း ရန်အပေါင်း အန္တရာယ်အပေါင်း ဟူသမျှတို့မှ vivisecantu ဝေးစွာ ရှောင်ရှားသွားကြပါစေကုန်တော့သတည်း။